Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab cua no thiab. Zoo siab lub sij hawm no kuv kuj qee tau leej me caij nyoog rov qab tuaj mus ntsib cov niam cov txiv thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau saum no. Ces yog li ntawd kuv ho yuav tuaj tham txog ntawm Malina. Malina kuj tau tawm tuaj hais rau ntawm uas Mos Yaj yom. Tau ob peb hnub dhau los no ces cov Hmoob Thaib Hmoob Nplog lawv kuj tawm tsam Mos Yaj heev kawg nkaus ces kuj ua rau Mos Yaj muaj txoj kev nyuaj siab, chim siab ces Malina kuj yuav tawm tuaj hais kom uas Mos Yaj muaj lub suab luag thiab. Ces yog li ntawd ua ntej no kuv yuav los muab Malina cov lus ntawm no coj los mus tso rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum no thiab. Nyob zoo, nyob zoo, ces kuv ib puas neej sib cav Mos Yaj qhov niag ntxi pob tais no yom, ntxi pob tais rau Hmoob Mes Kas saib thiaj tau txiv Hmoob Mes Kas. Yeej muaj tiag li Mos hais mas, Mos hais mas hais qhov tseem os, kuv tsis paub tias paub qhov tseem. Qhov no peb cov no tham peb twb ntxi, peb cov no tham peb twb ntxi mas, Mos hais los tsis txhaum mas nej cov tsis ntxi ces nej kuj nyob twj ywm xwb mas. Ces qhov no ntxi xwb, nyias ntxi nyias lub xwb tseem chim thiab. Qhov no ces peb tham xwb twb ntxi, tsis muaj, yog cov niag hluas nkauj Hmoob Nplog hais tias kuv tham kuv tus txiv nyob Hmoob Mes Kas mas kuv yeej tsis tau ntxi paum, yeej tsis tau kom nws saib mis saib paum, kuv yeej tau mus Mes Kas kiag mas dag xwb na. Koj no koj puas npav tsa tes saum ntuj mas. Peb cov no tham kiag xwb peb twb ntxi lawm. Qhov peb tsis txawj txuas duab toj sia, txuas duab taub hau rau cov neeg, cov paum thiab cov duab paum duab liab qab zoo zoo nkauj na yom. Peb tsis txawj txuas ib yam li daim duab hauv no, ib pliag kuv mam tso nej saib os, kuv muaj daim duab hauv lawv muab kuv dhos zoo nkauj hauv no na yom. Peb tsis txawj dhos li ntawd ces peb twb tsis tau luag nraug tham li mas. Yog koj tham nrog cov laus laus, rau cov poj niam Hmoob es lawv tau nyiaj ntau ntau na yom, es cov yog laus poob nyiaj tau ntau ntau ces tseem yog lawv cov Hmoob Mes Kas ces nyiam nyiam luag tias koj thaij kiag daim diab liab qab ua kiag no nrhab kiag kuv no kom pom kiag lub ntsej muag nrog lub paum no ces peb ntshai poob ntsej muag ces thaum peb thaij kiag no ces peb thiaj muab kiag lub duab lub ntsej muag cuav Kaus Lim coj los dhos kiag ces yav ces no ho peb thiaj dhos, lawv thiaj dhos dhos li ntawd los mog. Es nej Mos hais qhov tseeb nej tsim mas ua nqaj ua nquj mas qas nej tej cov coob khoom nplaim los nej tsuas mus sib cav ua nqaj ua qees. Nej cov nyob Nplog teb tsis ntxi los Hmoob Nplog nej tau Hmoob Nplog ces ua twj ywm, Mos ntxi Mos tau Hmoob Italia ces ruam, peb cov txawj ntxi peb tau tham Hmoob Mes Kas. Kuv hais kiag tseeb tseeb hais tias kuv pom kiag ntawm qhov muag na, kuv hais rau nej os, tsis yog dag os, txhua txhua tus Hmoob Mes Kas ces lawv tsis tau saib koj paum ces koj yeej tsis tau nyiaj, koj mus saib kuv cov clip video ua ntu zus los mus es kuv thaij na. Kuv yog tias kuv cia kuv tib npaj thaij tam sim no kuv mam tso ces cov nyuag pab thaij nyob rau Mes Kas ces kuv muab hloov tag nrho nyob rau xyoo no li hos. Es nej pheej yuav tsuas pom sib cav tias Mos hais li ntawd mas yog funny, Mos tsis hais funny, Mos hais tiag tiag. Tiam sis nej tsis txaus siab, nej tsis cov tsis ntxi, nej tsis tau, nej kuj txhob chim. Nyob Nyab Laj teb kuv paub tias nyob Nyab Laj teb mas kuv tsis tshua pom cov poj Hmoob Nyab Laj teb dhos neeg liab qab os, Nplog teb tsis dhos, tab sis kuv hais rau nej tias cov es tham ntxi paum ntxi qhov quav ntawd ces yog cov tsis muaj tus ntxi kiag tam sim no mas dhos duab na. Yog leej twg keej dhos duab es tham cov thaub laus ces tseem muaj ua kam tau nyiaj na. Nej nkag siab los? Nej mus saib hauv luag ua tham ua nqi qees na, nej pom kuv ib pliag kuv tso kuv ib daim duab dhos rau hauv no, yog ib tug tij laug nyob tim Mes Kas dhos rau kuv na. Nws dhos kuv mas dhos tau haib tas tas, tiam sis nws dhos txog kuv tias lub cev koj kuv tsis nyiam, tsis haib, dhos dua no ces nws dhos dhos dhos, muaj ib qho nws tseem dhos dhos kuv ntsej muag rau ib tug ib lub cev liab qab lub paum duab. Nej puas paub? Kuv hais qhia nej, hais qhov ntseeg xwb, txhob sib cav. Mos hais qhov ntseeg os. Mos thiab kuv, kuv xav tias Mos tham qhov ntseeg tab sis kuv tsis paub tias ua cas Mos ho los mus thov txim nej. Kuv tsis thov txim os, kuv hais nej, kuv hais qhov ntseeg os. Khab no peb tham kiag peb twb ntxi lawm, nej cov yuav nej tsis ntxi mas nej dag xwb na. Nej puas kam los tsa tes tias tsa tes rau lub ntuj daim av na, tias no yog kuv tham kuv tus txiv Hmoob Mes Kas no mas kuv yeej tsis tau ntxi pim thiab muab paum nws saib kiag li ntawd, tham tham ces tau nco nrov vwg ti nkaus Mes Kas no ces koj leej twg kam los ua video thov txim tsa tes rau ntuj li ntawd, kuv hais tias tsuas yog muaj koj ib leeg thiaj ncaj ncees, nej puas kam mas? Koj tus txiv koj, nej puas kam mas? Yog nej tsis kam nyob twj ywm txhob los teb kuv daim video, nrog teb ces koj laib tsa tes rau ntuj kiag ntag.